Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagurangan. Sararo kita sa sadong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon.
Diyos, maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asing kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Let's all rise to start our novena to the Sacred Heart of Jesus. No, sorry. We all kneel pala po. Sorry. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe
that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation, to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of We Jesus, trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman,
sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dei kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dei mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kang samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Hana Pitero for the birthday of Lar Eloise A. Altea, kan Aldea and Altea family, for passing the psychometrician exam of Sheena O. Iglesia, kan Iglesia family, for passing the psychometrician exam of Danica Joy Pachica, kan Pachica family, for passing the board exam of Nashville, kang Loving family. Pasasalamat ni Judy Ann M. Mirando, and for passing the PPLE 2025 ni Mel Ray O. Velasco. Espesyal na mga kahagadan ni Hana Pitero, ni Susan Beliesa, to pass the physician licensure exam ni Rhoda Ezila May S. Cortez, to pass the exam for medicine ni Rachel Ann Montano. Special na kahagadan ni Franz Anthony Grajeda, and to pass the exam of Jolien Marie Britannico ni Marlene Britannico. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag, for first death anniversary of Corazon, kan Cortez family. For Alejandro and Remedios, kan Alcazar family. For Lydia, Desiderio and Lisel, kang Nasol family. For Alan, kan Albaitar family. For Hilario and Esther, kan Bailon family. For Roberto and Victoria, ni Jeanette or Doña Dehac. Ki Jonathan and Nemesio Jr., ni Salve Cronico, ki Antonio ni Anonymous, ki Joel ni Joan A. Abihuro and family. For third death anniversary of Minda ni Ronel Beltran Nebreja, asin for All Souls in Purgatory ni Malu de la Cruz.
Diyos maray na hapon po sa liwat. Ngunyan enot na biyernes kan bulanin Oktobre. Iyoan sa tong kaumawan sa mahal na puso ni Jesus. Magtirindog po sa pagpuon. Umawon awitan at kagurangan, gabos na banwan. Irukyaw sa bilog na kinaman, ang Diyos na naglalang, ang Diyos na naglalang. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kakurangnan mapas sa ido. Asin sa imong Primer espiritu. Biyernes kan bulan na Oktubre, kaya kita nagtataong ondra sa mahal na puso na Jesus, naghahagad nin kusog asin grasya. Tangalingan sa tuyang mga puso, bako perming pusong bato, kundi matransformar arog kan puso kan sa tuyang kagurangnan, na padagos nagpapahiling, kipagkamuot, na mayong kondisyon. Ngunyan, midbidun po, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darohon kita sa buhay na daing kasagkora. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamipi kita, O Diyos, na nagpapahayag ka na sa imong kapangyarihan urog na sa pagpatawad asin pagkaherak. Dugangan mo sa mo an sa imong grasya, tanganing danay na nagaandam sa imong panuga. Gibuhon mo kaming makihiras sa mga langit non na kayamanan. Uni kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon.
Ginuno sa libro ni Propeta Barok. Ang katanusa nasa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Alagad, kita ngunyan panuning kasupugan. Kitang mga taga-Huda, asin mga taga-Jerusalem. Hulita kita, kaibaan sa tong mga hade, asin mga prinsipe. Sa tong mga padi, asin mga profeta. Sakaan sa tong kamagurangan. Nagkasala kita sa atubang ning kagurangnan. Asin nagtumang kita sa iya. Daita dinangog ang tingog ning kagurangnan, na nagsadol sa tuya, na utubon ang mga tugon, na ipinagbuot niya sa to. Puon kan aldaw na darahoning kagurangnan, an sa tong mga magurang, hali sa daga ni Hehepto, sagkod ngunyan. Kita naging matumang sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Asin pinabayaan ta, an sa iyang tataramon. Kaya ang mga karaatan, asin an maldisyon, na sinabi ning kagurangnan, huli ki Moises na sa iyang surugoon, kankwaon niya an sa tong mga magurang, hali sa daga ni Hehepto, tanganing tawanin daga, na nagbubulos ning gatas, asin tangguli. Sagkod ngunyan, anion pa sa sato. Dainyato pinaghimate, ang tingog ning kagurangnan, na sa tuyang Diyos, diyan sa tataramon kan mga profeta, na isinubol niya sa to. Kundi bilang saro sa to, nagsunod kan maraot na kamautan, kan sa iyang puso. Nagsamba nin ibang mga Diyos, ginibuan maraot sa atubang ning kagurangnan na sa iyang Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran kagurangnan, ligtasan kami. Huli sa kamurawayan nin sa imo ngaran kagurangnan, ligtasan kami. O Diyos, linaog kan mga pagano an sa imong pamana. Sa indang pinagbasang-basang an banal mong simbahan. Sa indang rinumpag an Jerusalem. An bangkay kan sa imong mga surugoon, naging kakanon nin mga gamgam, asin mga hayop sa daga. Huli sa kamurawayan nin sa imo ngaran kagurangnan, ligtasan kami. An sa indang mga dugo, pinabulos siring sa tubig. Sa palibot nin Jerusalem, dainin minalubong sa inda. Pinagmuda kami kan sa mong mga natad, pinagulog-ulog kan mga nasa palibot niya mo. Sagkod no arin kagurangnan, an kaanggutan mo sa mo. Huli sa kamurawayan nin sa imo ngaran kagurangnan, ligtasan kami. Tabangi kami, O Diyos, ning kaligtasan. Hulikan kamurawayan nin sa imo ngaran. Ligtasan kami asin patawada an sa mong mga kasalan. Hulikan sa imo ngaran. Huli sa kamurawayan nin sa imo ngaran kagurangnan, ligtasan kami. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, herak man sa imo Kuruzaim, herak man sa imo Betsaida, huli takon sa Tiro, asin sa Sidon, ginibo ang mga milagro na ginibo sa Indo. Haloy nakuta na sinda nagsulsol. Nagsulot nin sako asin nagtukaw sa abo. Kaya, ang paghukom, urog na magian para sa Tiro, asin Sidon, kaysa para sa Indo. Asin ikaman Kapernaum, nag-iisip kan sumakat sa langit,
ibababa ka sa kairaruman. An minadangog sa Indo, minadangog man sako. An minasikwal sa Indo, minasikwal man sako. Asinan minasikwal sako, minasikwal sa nagsugo sako. Mga dugang marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. We usually say when it's Friday, thanks God, it's Friday. But today, let us say, thanks God, it's First Friday. We are once again reminded of how unconditional naigwaan Diyos na pagkamuot sa lambang saro sa satuya. So dahil kayan nakamtan niya to ang satuyang kaligtasan. Every time we honor the Sacred Heart of Jesus, we are reminded of the unconditional love of God for all of us. Amen? Tapos na po ang sakuyang sermon. O yan sa Ebanghelyo na dangogtaan warning na itinaokan sa tuya pong kagurangnan digdi sa nagkapirang lugar. Kurosain, Bethsaida, asin Capernaum. Ngata. Tasinda kaya, despite the good works na na-witness ninda hali sa satuyang kagurangnan, they did not repent. Dahil sinda nagbakli. Maski nga ni naging saksi po sinda, kan kadakol na karahayan, asin gibo, kan satuyang kagurangnan. Kaya ining mga tataramon niya po sa satuyang ebanghelyo ngunyan, minatao sa tuya o minamuklat po sa satuya sa duwang importanteng realidad sa buhay. Number 1, the need for repentance. Ang pangangaipon na kita magbakli. And second, the urgency na kita mamatean niyato, nakaipuhan niyato magdangog sa satuyang kagurangnan. Sa pagiling ko po, taiman kan satuyang kagurangnan sinasagwi ining mga lugar na ini, Bethsaida, Corozain, asin Capernaum, because they can be considered as the worst sinners. Bako man po gayon. Pinagsagwi sindakan sa tuyang kagurangnan because they had sinned and heard and still delayed their response. Yaon sa imbitasyon kan sa tuyang kagurangnan, pero dahil po todo sinda nagtao kan sa indang kasimbagan na iyong aning hinahagad na sinda magbakli. In other words, tigsasabihan po kita kaini that repentance is not something we put into our calendar for someday. Pagdating na lang ng panahon, saka ako magbabago. It is a now moment. Ngayon na. Dahil pwede digdi so, kantang nadadangog ko na bukas na lang kita mamahalin. Hindi pwede yun. Baka pagdating ng panahon, sasabihon mo, sana'y dalawang puso ko. Kasi sinabi mo, bukas na lang kita mamahalin. Baka pagdating ng panahon, meron na siyang mahal na iba. Yan. Now na. Hindi to yung tipong pagdating na lang ng panahon. Hindi pwedeng arog kay itong mga nagsasabing nadadangog ko, kasabay naman ako digdi, I'll start my diet tomorrow. Sa aga na ngaya ako ma-diet, lalong-lalo na kung nasa atubangan ang lechon, sa aga na ngaya ako ma-diet. But tomorrow comes and you are still holding a burger in one hand and a soft drink in the other. Repentance works in the same way na namumutan kong mga tugang. If we keep saying later, chances are it never happens. Repentance cannot wait. Now na, not later. Ikaduwang magayon taman na mahiling digding punto. Pag kita palan po
nagdadangog, hinihimati niya to an sa tuyang kagurangnan, ibig sabihin, hinihimati man niya to an sa iyang ama mismo sa langit. Kaya, sabi baga digdi, an minadangog sa indo, minadangog man sako. An minadangog o minasikwal sa indo, minasikwal man sako. Asin an minasikwal sako, minasikwal sa nagsugo sako. Pag inako mo ang imbitasyon kan sa tuyang kagurangnan, ibig sabihin, you are also welcoming God's love and mercy sa imong buhay. Because to reject Him is to shut the door to salvation. Kaya man sa natig-text ka kang boss mo, paghuna mo, simple sa ng chat, o baka susuguong ka na naman, tigded mamulang. Later on, na-realize mo, subos mo palang tig-text ka, ta gusto ko ta ng langkawan, susweldo mo, pigparaded ma mo. The same thing can be applicable sa satuya pong buhay, namumutan kong mga tugang. Ang satuyang kagurangnan, padagos na nagtatao kan sa iyang imbitasyon sa satuya na magbakli. But sometimes we dismiss the little reminders from God. Arog bagakan humiliya, na tigtuturugan ta. Arog bagakan mga scripture passage na naaagihan ta sa Facebook. Mas tigtatawan tang panahon itong mga TikTok. Paburo-barayli kang mga kaysa basahon ta itong scripture passage. Even a simple word from a friend, not knowing that they are heaven's urgent calls for our good. So, namumutan ko mga tugang, ang sa tuya pong ebanghelyo, nag-iimbitar sa to. Minapagirumdum sa to. Do not delay repentance. Don't ignore the invitation of our Lord. To repent is to let God's grace work now. And to listen is to allow Christ Himself to enter into our lives today. Amen? Sa ngaran ka na maaki, as in the Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord God of all grace. Bread to offer, worship this given in remembrance of me. God of all creation, sugar and sweet have this white magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kang bilog niyang banal na O simbahan. Diyos, na maherakon, warasan sa mo, na ining sa mong pagdulot maako mo. Asin huli ka iyan, mabuksan para sa mo ang burabod ning gabos na bendisyon. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen,
Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli ka namumutan mong aking sa Hesu Kristo, an sa imong tataramon, na ginimo mo kan kabos, sinugo mong paraligtas sa sinparatubos para sa mo, nanilaman sa bagsik kan Espiritu Santo asinamundag sa Virhen, sa pagutob kan sa imong kabuutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya kaiba, kan mga anggeles asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangan, Diyos Imamapo, ang langit asin dagat, panugan sa imo, kamurawayan. Sana, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan. Pananantan nilalingin, sa ngaran kan kakurangan. Sana, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan. Gawurang nan ni kananggad an banal, burabo nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasinduko kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangan, ipinamamagitan niya. At pagkabuhay mo liwag ipinapahayag. Sa koda ikahamang. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos.
nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin sa iya, asin kaiba niya. Sa imo, Diyos, samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan Hesu sa mga Kristong kapanahonan. kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod gan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po niya na ihiras, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpaparong, kan mga kasalan kakinaban, kaharaki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparong, kan mga kasalan kakinaban, kaharaki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang ginaban. Tawi kami ning Mga tugang uyaan, Kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Mambibi kita. Kagurangnan ang langit noon na misteryo, lugod magin para sa mo, bulong, ninkalag asin hawak. Tanganing makisumaro sa iyang pasyon, sa pagpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin mga paramana, kan sa iyang kamurawayan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa Indogabos na nag-atinder kayo ng misa, naglingkod sa misa. Thank you very much po. Tomorrow we will be celebrating the feast of Saint Francis of Assisi, the patron saint of animals and environment. So, kaya magkakaigwa kita after the 6:45 Mass, kay blessing kan sa tuyang mga pets. Darahon po nindo dikti sa aga. Asin, igwa man kitang ipapanao dyan na mga pets man. Mga cat food and dog food na para sa inda. Kaaldawan inda sa aga. So, after the 6:45 Mass will be the blessing of pets. And after that,
iniimbitaran ko man kamo kung may panahon po kamo, magkakaigwa kita ni tree planting sa lamba. Yan. O, lamba. Sa nga ng lamba, dyan po sa may puro. Yan. So, immediately after the Mass tomorrow. So, that is also in connection with the celebration of the season of creation na pinunanta last September. And it will end this October 4, tomorrow, sa pagcelebrar ka Feast of St. Francis of Assisi. So, I hope you will all find time tanganing makisumaro po sa siring na aktibidad kan sa tuyang parokya. Ang kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin mayaherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Now let us pray the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of this resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. And glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As It was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Thank you po.